あなたの家族について教えてください。Tell me about your family. Tell me about your family. 私はドラゴンについての話を読みました。I read a story about a dragon. I read a story about a dragon. 今日は動物について学びました。We learned about animals today. We learned about animals today. 彼女は星についてたくさん知っています。She knows a lot about stars. She knows a lot about stars. 彼は猫についての冗談を言いました。He told a joke about a cat. He told a joke about a cat. 春についての歌を歌えますか？ Can you sing a song about spring? Can you sing a song about spring? あなたの趣味についての文を書いてください。Write a sentence about your hobby. Write a sentence about your hobby. 私たちの好きな食べ物について話しましょう。Let's talk about our favorite foods. Let's talk about our favorite foods. 宿題について質問があります。I have a question about the homework. I have a question about the homework. その映画はスーパーヒーローについてです。The movie is about a superhero. The movie is about a superhero. 私の旅行について話します。I will tell you about my trip. I will tell you about my trip. コンビニに行きます。I go to the convenience store. I go to the convenience store. 彼女はコンビニでお菓子を買います。She buys snacks at the convenience store. She buys snacks at the convenience store. コンビニは私の家の近くにあります。The convenience store is near my house. The convenience store is near my house. 私たちはコンビニが必要です。We need a convenience store. We need a convenience store. 彼はコンビニで働いています。He works at a convenience store. He works at a convenience store. コンビニは遅くまで開いています。The convenience store is open late. The convenience store is open late. コンビニに寄ってもいいですか？ Can we stop at the convenience store? Can we stop at the convenience store? コンビニで雑誌を売っています。They sell magazines at the convenience store. They sell magazines at the convenience store. 地図でコンビニを探してください。Find the convenience store on the map. Find the convenience store on the map. コンビニは郵便局の隣にあります。The convenience store is next to the post office. The convenience store is next to the post office. コンビニの飲み物が欲しいです。I want a drink from the convenience store. I want a drink from the convenience store. コンビニで温かい食べ物を売っています。The convenience store sells hot food. The convenience store sells hot food. これはボトルです。
This is a bottle. This is a bottle. 私は水筒を持っています。I have a water bottle. I have a water bottle. ボトルはいっぱいです。The bottle is full. The bottle is full. ボトルは空です。The bottle is empty. The bottle is empty. ボトルを開けてください。Please open the bottle. Please open the bottle. ボトルのキャップを閉めて。Close the bottle cap. Close the bottle cap. 私のボトルは青いです。My bottle is blue. My bottle is blue. 彼女はボトルを落としました。She dropped her bottle. She dropped her bottle. 彼はボトルから飲みます。He drinks from a bottle. He drinks from a bottle. テーブルの上にボトルを置いて。Put the bottle on the table. Put the bottle on the table. このボトルをリサイクルできますか？ Can you recycle this bottle? Can you recycle this bottle? ミルクのボトルを渡してください。Pass me the milk bottle, please. Pass me the milk bottle, please. 公園で失望を感じました。I felt disappointment at the park. I felt disappointment at the park. 彼の失望が見えました。His disappointment was visible. His disappointment was visible. 彼女は失望を隠しました。She hid her disappointment. She hid her disappointment. 失望は辛いものです。Disappointment can be tough. Disappointment can be tough. 失望に負けないで。Don't let disappointment stop you. Don't let disappointment stop you. 彼は失望を表しました。He expressed his disappointment. He expressed his disappointment. 彼女の目には失望がありました。There was disappointment in her eyes. There was disappointment in her eyes. 失望は人生の一部です。Disappointment is part of life. Disappointment is part of life. 彼らは失望を乗り越えました。They overcame their disappointment. They overcame their disappointment. 失望は乗り越えられます。You'll get past the disappointment. You'll get past the disappointment. 誰もが時々失望します。Everyone faces disappointment sometimes. Everyone faces disappointment sometimes. 失望から学びましょう。Learn from the disappointment. Learn from the disappointment. 血が見える。I can see blood. I can see blood. 彼の膝に血がついている。He has blood on his knee. He has blood on his knee. 血は赤い。The blood is red.
The blood is red. 私の血液型は A 型です。My blood type is A. My blood type is A. 彼女は今日、献血をした。She gave blood today. She gave blood today. 血は静脈を流れる。Blood flows in veins. Blood flows in veins. 動物にも血がある。Animals have blood too. Animals have blood too. 医者は私たちの血を検査する。Doctors test our blood. Doctors test our blood. 血は酸素を運ぶ。Blood carries oxygen. Blood carries oxygen. 私は血が怖い。I am scared of blood. I am scared of blood. 床に血が落ちている。There is blood on the floor. There is blood on the floor. 看護師が血を少し取った。The nurse took some blood. The nurse took some blood. あなたのステータスは何ですか？ What is your status? What is your status? 私のステータスは学生です。My status is student. My status is student. ゲームのステータスを確認してください。Check the game status. Check the game status. 彼は彼のステータスを変更しました。He changed his status. He changed his status. プロフィールのステータスを更新してください。Update your profile status. Update your profile status. ステータスは完了です。The status is complete. The status is complete. 天気のステータスはどうですか？ What's the weather status? What's the weather status? オンラインであなたのステータスを見ました。I saw your status online. I saw your status online. プロジェクトのステータスは良いです。The project status is good. The project status is good. 注文のステータスを発送済みに変更してください。Change the order status to shipped. Change the order status to shipped. バッテリーのステータスは低いです。The battery status is low. The battery status is low. 彼女の関係のステータスは独身です。Her relationship status is single. Her relationship status is single. ハサミを持っています。I have a scissor. I have a scissor. これはハサミです。This is a scissor. This is a scissor. ハサミで紙を切ってください。Cut the paper with scissors. Cut the paper with scissors. そのハサミは鋭いです。The scissor is sharp. The scissor is sharp. ハサミを使うときは気をつけて。Be careful with the scissor.
Be careful with the scissor. ハサミを閉じて。Close the scissor. Close the scissor. ハサミを開いて。Open the scissor. Open the scissor. ハサミを渡してください。Please pass the scissor. Please pass the scissor. 私のハサミは鈍いです。My scissor is dull. My scissor is dull. そのハサミは青いです。The scissor is blue. The scissor is blue. 彼女は小さなハサミを持っています。She has a small scissor. She has a small scissor. ハサミを片付けて。Put the scissor away. Put the scissor away. 鉛筆を貸してくれる？ Can you lend me a pencil? Can you lend me a pencil? 私の本を貸してあげる。I will lend you my book. I will lend you my book. 消しゴムを貸してください。Please lend me your eraser. Please lend me your eraser. 手伝ってあげようか？ May I lend you a hand? May I lend you a hand? 彼女はおもちゃを貸したがっている。She wants to lend her toy. She wants to lend her toy. 彼らに支援を貸しましょう。Let's lend them our support. Let's lend them our support. 彼はお気に入りのペンを貸してくれた。He lent me his favorite pen. He lent me his favorite pen. ノートを貸してもらえる？ Could you lend me your notes? Could you lend me your notes? カメラを貸すことはできないよ。I can't lend you my camera. I can't lend you my camera. 自転車を貸してくれますか？ Will you lend me your bike? Will you lend me your bike? 手助けをしたいと思います。I'd like to lend a helping hand. I'd like to lend a helping hand. ハサミを貸してください。Please lend me your scissors. Please lend me your scissors. シャボン玉を見て。Look at the bubble. Look at the bubble. シャボン玉は丸いです。The bubble is round. The bubble is round. 大きなシャボン玉を吹きました。I blew a big bubble. I blew a big bubble. シャボン玉が割れた。The bubble popped. The bubble popped. シャボン玉を捕まえて。Catch the bubble. Catch the bubble. シャボン玉が浮いています。The bubble is floating. The bubble is floating. 泡風呂が好きです。I like bubble baths. I like bubble baths. 彼女はシャボン玉の棒を持っています。She has a bubble wand. She has a bubble wand.
私のためにシャボン玉を吹いて。Blow a bubble for me. Blow a bubble for me. シャボン玉がキラキラしている。The bubble is shiny. The bubble is shiny. シャボン玉に触らないで。Don't touch the bubble. Don't touch the bubble. シャボン玉が飛んでいった。The bubble flew away. The bubble flew away. この本は手頃な価格です。This book is at a reasonable price. This book is at a reasonable price. 毎日果物を食べるの割にかなっています。Eating fruits every day is reasonable. Eating fruits every day is reasonable. 早く寝るのは理にかなっています。It's reasonable to go to bed early. It's reasonable to go to bed early. 彼女は賢明な決断をしました。She made a reasonable decision. She made a reasonable decision. 適度な量の宿題が良いです。A reasonable amount of homework is good. A reasonable amount of homework is good. 妥当な説明をしてください。Please give me a reasonable explanation. Please give me a reasonable explanation. それは妥当な答えです。That's a reasonable answer. That's a reasonable answer. 冬にコートを着るのは当然です。Wearing a coat is reasonable in winter. Wearing a coat is reasonable in winter. 彼は適切な解決策を提案しました。He offered a reasonable solution. He offered a reasonable solution. 雨が降るかもしれないので傘を持つの割にかなっています。Taking an umbrella is reasonable if it might rain. Taking an umbrella is reasonable if it might rain. 将来のためにお金を貯めるのは賢明です。It's reasonable to save money for the future. It's reasonable to save money for the future. 質問することは学ぶための妥当な方法です。Asking questions is a reasonable way to learn. Asking questions is a reasonable way to learn. 帽子をかぶります。I wear a hat. I wear a hat. 彼女は赤いドレスを持っています。She has a red dress. She has a red dress. 彼は青いジーンズが好きです。He likes blue jeans. He likes blue jeans. 私たちは新しい靴を買います。We buy new shoes. We buy new shoes. あなたはいいシャツを持っています。You have a nice shirt. You have a nice shirt. 彼らはスカートを選びます。They choose a skirt. They choose a skirt. 私のコートは暖かいです。My coat is warm. My coat is warm. あなたのセーターはかわいいです。Your sweater is cute. Your sweater is cute. このスカーフは長いです。
This scarf is long. This scarf is long. そのネクタイはかっこいいです。That tie is cool. That tie is cool. 私たちの制服はきれいです。Our uniforms are clean. Our uniforms are clean. 彼女の靴下は白いです。Her socks are white. Her socks are white. 私はメーカーです。I am a maker. I am a maker. おもちゃのメーカーがここにいます。The toy maker is here. The toy maker is here. 彼女はケーキメーカーです。She is a cake maker. She is a cake maker. 彼は映画制作者です。He is a movie maker. He is a movie maker. 平和を作る人になりなさい。Be a peacemaker. Be a peacemaker. メーカーは物を作ることができます。A maker can create things. A maker can create things. 私の父は工具メーカーです。My father is a tool maker. My father is a tool maker. パズルメーカーに会いましょう。Let's meet the puzzle maker. Let's meet the puzzle maker. メーカーがおもちゃを修理しました。The maker fixed the toy. The maker fixed the toy. メーカーは道具を使います。A maker uses tools. A maker uses tools. 私は音楽制作者になりたいです。I want to be a music maker. I want to be a music maker. そのドレスメーカーはとても熟練しています。The dressmaker is very skilled. The dressmaker is very skilled. 今日はいいことをしました。I did a good deed today. I did a good deed today. 他人を助けるのは親切な行いです。Helping others is a kind deed. Helping others is a kind deed. 彼女はおもちゃを分けてくれました。いい行いです。She shared her toys, a nice deed. She shared her toys, a nice deed. 彼はその行いで賞をもらいました。He received an award for his deed. He received an award for his deed. 勇気のある行いは褒められるべきです。A deed of bravery deserves praise. A deed of bravery deserves praise. 木を植えることは環境に優しい行いです。Planting trees is an eco-friendly deed. Planting trees is an eco-friendly deed. どんな小さないいことも大切です。Every good deed counts. Every good deed counts.